Hello guys, norok notice hai no halam sagani cooking video ho hingi tinin video na norok pulen singi pai thak zara nai jong ni te enjoy khai di tini hingi ang Swtwi bai alu chakni khainai jo Swtwi rong nai di sirge ya koi pura ready khai pai kha hingi yak rok na di moilangi thangmai ka Swtwi ni ros nangi ja ngonok to joton saiman hai di bana Swtwi bai mai chakha hinge boino phana se khogi man ya yak rok ko joton nangi thangmai hinge tinang Swtwi song nai nyor bai share khlaiana nai tong di channel na kata like tong hinge like comment share subscribe khlai di bye bye kana je alu yang Swtwi jo Swtwi kathang huli pai kha mixture ro doi huli pai kha bono tabo chakni khainai alu roi chakni khainai akran roi nokle sa haike sabaji wow yango hinke sini je chakni khaina bagai ready majon khai pai ja iko thogo se rui pai ja hinke sung tabo ga jagoba chini alu kuri ja aluk na runai sungbono tabo kol nai ini sungbono tabo kisa khola bui ton nai do sung sini aluk nai lagi na do buti ingni tong kha sungbono tabo kisa kol lai nai Nisang taste rap sa tangay Swtwi di na jo bona tak hinge sang tabo ora hinge sang tabo sin ora Swtwi di lai sin Swtwi no có thì sao đây comment thấy cái sườn nó tao bút sắp co lại cái này cái sườn tao bút xin mix sạch cái ra mà nó số thì cái sao rồi này dan đây có sườn nó bút thì cái sao rồi phải chăng con này gì wow 이게 생 올라 신이 Swtwi kutuka 한게 생와 자가봐 아까란 저는 거사 라이파이자 어머나 키선 올라냐 이게 뭐 따보 kutu그라 톤 아지 wow ना गोवा से सब ट्राई खिलाना है देखिए अब हिंदी सिनी Swtwi नहीं लगेगा ना दो wow खासी कुछ भी तो करनाมันขาสังตัวแล้วแต่ที่สร้างมาอย่างนี้นี่Swtwiมุงขัดด่านเงาใหม่บ่บ่ค่อยว่า
Finally. Done ka. Tap ka. Norok ani mokhang rok nugusi kirijak tongbai nai khena. Haifano ta kiridi guys. Samo ang kisa skin care rok khlai jagya onek balu kahne kini kisa home no ko tongto to nyo khlai mani YouTube na yei mixture ro galugoi akoi konahari. Fuloi akoi na habai ya yag rogo bebag jaga ona ko ya. Nugui ta mobile lago nugui himke ba. Jinki sa jora manu hingke bai ko khlai ni kheta hinge ani ya ko ngai ban sei rok thong tong lai do nai tong ni nung no phunu gana sengante parlor ro ko thangna nang ya sikla furu ni simino parlor ro bo jing jai ti gusti khre khonjo phona mani pogoi thanga so sikla furu ni hin hare thonglai no kha ani ya ko no ma ai ban sikla e ki thonglai gana hare I ko yang ro tong Titu nah iko titu khorok udah cek khorok jauh ayang titu nongkha emang wakak lai ani rino wakak itu lai titing iko nah deh ya kong nah bino ya kong nah deh bahai ke kebal lai jalan ya aku ayah musuk digirari na phaijak marui tongo ang hingga thanglia kheto harpok to hingke ani allergy gonang harpek rok nango hine ang hablia ta mano togoi tongo kunfuru kai to ma thango ma riwo harpok hurpok hingke pantini hingke ang thalia ta ma tok tongo gang kha sugoi musuk rok beng khalai rok baikha gai kamu tunya ta